Satana waponya joka, wasankha m'busa kuti achititse Mulungu manyazi. Atate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera, amen. Chaulire cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, pamene timapondesa maudoti ncholinga choyenera kuti Mulungu ayankhule ku nyengo zimene ife tikudusamo. Lero tikunena kuti Satana waponya joka, wasankha m'busa kuti achititse Mulungu manyazi. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Mateyo chapter cha 21 ndime ya 33 mpaka na ndime ya 40. Yesu adati, imvani fanizo lina. Munthu wina anali ndi munda wake. Mundamo adadzalamo mipesa namanga mpanda kuzinga mundawo. Adakumba nkhuti yoponderamo mphesa namanga nsanja yolondera mundawo. Pambuyo pake munda uja anawubwereka alimi. Iye nkunyamuka ulendo wa kuziko lina. Nyengo yothyola zipaso itayandikira, munthu uja adatuma antchito ake kwa alimi aja kuti akatengeko zipaso za munda muja. Koma alimiwo adawagwira antchito aja, wina kummenya, wina kumupha, wina kumponya miyala. Munthu uja adatumanso antchito ena ochuluka kuposa oyamba aja, ndipo alimi aja adawachita chimozimozi. Posiriza pake adatumira mwana wake nanena kuti, mwana wanga yekhayo akanchitira ulemu. Koma pamene alimiwo adaona mwana wakeyo, anayamba kuwuzana kuti, ameneyu ndi amene ati azansire chumachi, tiyeni timuphe kuti chizakhale chathu. Tsono adamugwiradi namponya kunja kwa mundawo nkumupha. Kodi mwini munda wamphesa uja akazafika azawatani alimi aja? Iwo anati, azawapha mowazunza alimi oyipawo, munda uja nkubwereka alimi ena amene azampasa zipaso zake pa nyengo yake. Mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, Ambuye Yesu adanenapo kuti nkosoweka ndithu kumaona ndi kuwerenga zizindikiro za masiku athu ano. Uziziwa pamene zinthu zodabwisa zikuchitika mmoyo mwako, ndipo uzisamala mwa njira imeneyo ndi kuchitapo kanthu kuti zinthu zakusokonekere. Chinthu chimodzi chimene munthu akuyenera kumazindikira ndi kusalolela kugwirisidwa ntchito kuti uwononge chinthu chako chomwe. Ndibwereze chimenecho. Kusalolela kuti wina akugwirise ntchito uwononge chinthu chako chomwe. Lero ndati ndikukumbuseni abale kuti nthawi zambiri Satana sikuti amakuonongera chinthu iyeyo, koma amagwirisa ntchito iwe wemwe kuti uwononge chinthu chako chomwe. Nthawi zonse ndimapereka chitsanzo cha kholo lathu John Chilembwe, amene sikuti azungu anamochera bero ayi, koma anagwirisa ntchito yemweyo kuti awononge bero lokhala lake. Monga mmene anthu akugwirisa ntchito lero Amalawi amene kuti awononge chikhalidwe cha Amalawi, kumabweresa ati mazikhalidwe zoda kuti anthu azikwatirana amuna okhaokha. Atatonongeresi ena iyayi akumapeza wina wake m'Malawi muno woti awononge zake zomwe. Siyekhayo, mukatenga munda wa Edeni, munda umene unali wabwino koposa, unaperekedwa kwa Adamu ndi Eva. Satana sanabwere kuzawononga munda ujayi, sanabwere kuzawononga zinthu ayi, koma anawagwirisa ntchito iwo omwewo kuti awononge zinthu, ndipo adathamangisidwa mu munda muja. Wokha anawononga munda uja. Satana amazindikira kuti polimbana ndi Mulungu, khumbo lake ndiloti amuonese Mulungu ngati kuti Mulunguyo ndi woyipa, kapena kuti ngati Mulunguyo ndi osachenjera ndi opusa. Cholinga chake chimakhala chiona kuti amushayinire Mulungu. Ndi cholinga cha Satanatu anshayinire Mulungu ndi kumuonesa kuti ata kumfoyirisira mapulani ake.
mukuziwa mmene mulungu Satana ana walira mulungu atamuza kuti tamone Yobu mtumiki wanga kana kuti ndisireni kuti amonese mulungu kuti akunama zona kuti Yobu ndi munthu okhulupirika. Mulungu salimbana ndi Satana, koma Satana ndi amene amalimbana ndi mulungu. Amakhalira kusakasaka joka wina wake kuti amponyere mulungu kuti mulungu amve kuti koma apa ndiye Satana wakhomadi nkhonya amene ndiye Satana. Amakanayang'ana kajoka kena kake kuli ngati anthu amene akudana amafuna kuti akupange china chake choyipa choti umuziwe. Ndiyerero tikuti Satana waponya joka. Satana waponya joka, wasankha m'busa kuti anchitise mulungu manyazi. Taona ni habari mmene dziko lathu lili kuyendera. Takhala ndi atsogoleri m'dziko muno, ena oti anawerenga za chuma, ena madokotala, ena antchito za chifundo, ena maloya, ena a business. Ndipo tikudziwa kuti aliyense mwa atsogoleri amenewa mwa njira yake anayesesa kulikankha dziko lathuli ndikufika nawo pena pake. Ena analikankha kwambiri koposa anzawo chabwino, koma ndithu onsewa amayenda kandime kena kake kooneka asanayambe kusokoneza zinthu. Ngati mpingo ntchito yathu inali kuwalondoloza amene aja kuti pamene pasakuyenda bwino asasowe upangiri, asasowe ulangizi. Aliyense amene wasankhidwa akasokonezeka, ife osankhafe timayenda kuti mwina kapena tinalakwisa. Aliyense amene tinasankha ife akakhala kuti wasokonekera ndiye timakhala pansi phe kapena tinalakwisa ife masankhidwe ake. Titakwiya ndi kumenya nkhondo yozifunira dziko labwino, tinasankha m'busa kuti atisogolere. Wake wa mulungu ndithu oyima pa gome otumikira mulungu wachifundo amene si mulendo kuzochita za mulungu ayi, ndipo nkhani za m'Baibulo akuzidziwa bwino. Ndipo tinakhulupirira kuti ngakhale mulungu atakunena za iye monga ananena za Davide kuti ndasankha mtumiki wanga wa kumtima kwanga. 1 Samuel 13:14. Ndapeza Davide mwana wa Yese munthu wanga wapamtima amene azichita zonse zimene ine ndikufuna. Ntchito zathu mwakutero. Koma tikayang'ana zimene zikuchitika lero, kuyambira tsiku loyamba mpaka na lero, m'busa wake wa mulungu sizikuyenda m'busa wake wa mulungu. M'busa wake wa mulungu chongolowa msungu za matenda opsa zinayamba kuonekera. Masankhidwe a nduna odabwisa, ndipo sipanachedwe korona uyaza moyerayi, covid sipanatalike kolera uyaza moyerayi. Kungokhalanso ngatino Yobu mtumiki okondedwa wa mulungu osachidwa ndi ntchentche, mavuto nyachi pena paliponse. Kolera atangotha cyclone Freddy uyaza moyerayi. Boma ndi chipani chawo nkuzakhalanso ngati muliri wina wapadera wokawa masate 1000 kwacha anthu olirira maboza afetereza. Sizikuyenda mtumiki wa mulungu, m'busa wa mulungu sizikuyenda. Ngati anthu okhulupirira sitingaseke maso, sitingapsinye maso athu ndi kuvindikira mapirikaniro athu ngumangoona ngati kuti izi nzandale. Ayi. Ngati anthu okhulupirira kuti dziko lindi la mulungu sitingasinzine ngumangoona kuti ndi zandale. Izitu Satana walowapo. Satana walowapo ndithu muzimenezi. Tiyita kunena mosalakwa kuti mwa mausogoleri onse uwu ndi umene wadabwisa koposa mtundu wathu. Ndi kutiponya mu ng'anjo ya moto ngati sitikuziwana, ngati kuti kapena sitinamwetulirani nthawi ya mavoti. Aliyense kumachita kudabwa, koma awa ndi omwe aja. Ndikukhulupirira kuti Satana atangomuona m'busayo akuthamangira udindo anangoti male joka wanga ujanda ameneyo. Joka wanga ujanda ameneyo mulungu andiziwe sopano. Lero tikuti Satana wapeza joka, wasankha m'busa kuti anchitise mulungu manyazi. Mwa usogoleri wonse umene ukuoneka kuti ndithu ndochitisa manyazi ndodesa nkhawa ndi umenewu. Wasankha mmodzi mwa anake kuti aononge plani yake ya mulungu ya chipulumutso.
wasankha wankati momo nkati mwa mbumba ya mulungu kuti aononge chuma cha mulungu amene chuma cha atate yake. Ali ngati kapita uja wa pa Mateyu 24:48 amene mbuye wake atankhulupirira ndi chuma iye anayamba kumenya antchito anzake nkumadya ndi kumamwa pamodzi ndi zidakwa. Likutero tu Baibulo. Satana akagwira wa nyumbamo amati wagwira ponona. Ndipo ngati iwe suzindikira kuti wambwandiridwa umakhala womvetsa chisoni kwa mtundu wonse pakuti umayamba kuwononga zako zomwe, umayamba kuwononga anthu ako omwe. Mwana olowerera Satana anakadamira nditu mwana olowerera uja ndipo anagwiritsa ntchito kuti aononge chuma cha bambo ake chomwe. Kuli ana mizimu amene Satana waagwira ndipo lero akuononga mabizinesi amakolo awo, akuononga mbiri ya makolo awo. Kugwiritsa ntchito mwana wa nyumba mwako momo kukakuitanira kuba ndi kukulanda zinthu. Samatenga wakutali. Akapeza nyumba momo amati wapeza joka. Tengani Yudasi. Satana anamugwira kuti akaononge mbuye wake Yesu Kristu. Kodi bwanji Satana samatenga zakeyo kapena wina wake wakunja uko? Bwanji sanatole mmodzi mwa Afarisi aja? Koma onse aja amene ankamudera Yesu nkhawa ndi kumakangana naye, aja amene amadana naye, palibe ndi mmodzi yemwe amene anakampereka. Iniyo mukaena kuti waja samanzi wa Yesu, mukaena kuti waja samanzi wa Yesu kuti mpakana akasowe kuchita kulozeredwa ndi wina wake. Satana ataona nkhwiro ya Yudasi yokonda makobiri anangonyambitira ali apa ndapeza joka, ndapeza joka, ndigwiritsa ntchito munthu wake amene iyi, munthu wake yemweyi kuti achite manyazi. Satana akamakukadamira nthawi zina amakhala kuti waona kena kachemwa iwe konkodola, waona kena kachemwa iwe konkodola, kaya ndikukondesesa makobiri, kaya ndikufoka kwa mtundu chani, ndiye kamene kachakama nkodola ndikuona kuti koma ameneyo. Lero ena amaganiza kuti ambuye Yesu sanachite bwino posankha Yudasi. Ena amaganiza kuti ambuye Yesu anapanga mistake kumsankha Yudasi. Monga mmene anthu lero akuganiza kuti tinapanga mistake kwa asankhawa. Koma ndi Satana nditu, ndi Satana anaona joka muchisankho chathu ndipo mmene wadumphira nkhosi safuna kumusiya. Wankakamira nditu pa khosi, wamugika pa khosi. One mistake after another. One mistake after another. Lero ndizi tikumva za misonkho yosekesa kwa basi yoitanisira magalimoto kunja. One mistake after another. Pachatamena kuti choipa chimasowa matampa, choipa chimasowa zivindikiro zambiri. Ndiye zivindikiro zikachepa ma mistake amangokana chulukira. Kuti ukaphimbe chija ufuna ukatenge tampa yapo, ukatenge tampa yapacha kuiwala kuti pana vinikira iwe poso unavinikirapo zina kuinyamula tampa imene yokavinikirapo, ma mistake amangokula. Zoipa zikachuluka matampa amafunika ambiri ndipo matampa amachepa. Lero matampa achepa makobiri asowa uko. Kodi tipange bwanji tikatenge kuti chakuti apa tinasolo lapo, kodi tipange bwanji kuti tichite kava pamene pacha. Satana walowamo. Mwina lero tichakunena kuti Satana wazipezera mbusa oti aononge dziko la mbuye wake. Sisa chilendo. Amata kuzera mwa bambo wa nyumba kuti aononge banja lake lomwe. Mamuna wa nyumbamo aononge banja lake lomwe. Zimata kuteka. Ata kumpopa nzimayi kuti aononge banja lake ndi manja ake. Amamva kukoma kutenga wankati momwemo monga mmene andale amamvera kukoma akakaweza membala wankulu wa chipani china. Satana yemweyo ndi uja amene adafunanso kukalowa mwa Petro ndi kumpangisa zomwezo, koma analephera. Petro anamulephera chifukwa Petro anali katundu otetezedwa. Katundu otetezedwa Petro. Petro anali katundu okhomeredwa insurance mwakuti ambuye anachita kulumbira Mateyu 16:18 kuti mphamvu za imfa sizagonjetsa. Mwala weni Petro, Thanthwe. Yesu amaziwa ndipo sanambisire Petro. Anamuza kuti Petro, Mulungu walola kuti Satana akupeteni nonsenu ngati tirigu. Luka 22:31. Ndipo akunena ambuye Yesu kuti koma ine ndakupempherera kuti usaleke kundikhulupirira.
Yesu anateteza Petro ndi mapemphero ake. Wodala Petro. Akuchita kumuwuza kuti uchenjere, Mulungu walola kuti mupetedwe. Ambuye Mulungu wanga, bwanji simunamunong'oneze m'busa onzathuyu kuti chenjera, Mulungu walola kuti chipani chanu chonsechi chipetedwe. Bwanji simunamchenjeze. Lero ndichi chingokhala ngati chipani cholozedwa, chingokhala ngati chipani chopepetulidwa. Ntchito za Satana amagwiritsa ntchito manja anu omwe kuti muononge tsogolo la ana anu. Kodi chipani chimenechi, kodi zipani zimenezi ana amene akubwera m'mbuyomo azapeza anthu akuzikhulupirirabe? Chimakhala chomvetsa chisoni kugwiritsidwa ntchito kuti uononge zako zomwe. Ngati mwana unamizidwa kuti aloze ndi kupha makolo ake amene akhala kumulipirira fizi, afiti anzake kumuwuza kuti tiye waphe awawa tikugulira ndege. Munthu kupha dziko limene lakukuza nthawi yonseyi, kupha dziko limene lakhala kukusamalira nthawi yonseyi, kulakwira mtundu wako. Ngati pali tchimo limene Paulo woyera sanafune kuti limukhuze, ndilo tchimo lolakwira mtundu wake. Adachita kuyitanitsa msonkhano ku Roma ndi kuwawuza anthu kuti ngakhale ndabweresedwa kuno sindinalakwire mtundu wathu kapena miyambo ya makolo athu ayi. Sikuti ndinali mkanthu koneneza mtundu wanga ayi, akufuna kupewa tchimo lolakwira mtundu wako. Ntchito zathu mu 28 ndi 17 mpaka na 22. Koma onani lero anthu sakuchiona choyipa, sakuchiona choopsa kulakwira mtundu wawo omwe. Ngakhale pa nkhani zosokonekera ngati zokwatira namuna okhaokha izi zamathanyulazi, mtumiki wa Mulunguyi wangotidu nzina la kulemekeza malamulo. Ndiye ndizija njoka imalowa mnyumba na utoyiona nzina la kuteteza chilengedwe. Funso nkumati titalubwalubwa zonsezi ndiye titaninso pano. Palibe yankho loposa kunena kuti tibwerere kwa Mulungu. Hosea 6 ndi 1 mpaka na 3. Tiye ntibwerere kwa chauta, watikhavula komabe azatichiritsa, watikantha komabe azamanga mabala athu. Inu ndine tikungoyenera kubwerera kwa Mulungu ndi pemphero. Timapempherera mvula kuopa njala. Nthawi iliyonse mvula ikasowa timakepempherera. Lero yakwana nthawi yakuti mipingo yonse iyitanise mapemphero opempherera mtsogoleri wathu. Chifukwa apa zafika pamuliri tsopano. Ambuye Yesu adateteza Petro ndi pemphero. Mpingo wathu wa Katolika umateteza mabishopu ndi papa ndi mapemphero. Misa ina iliyonse timatchula ndipo timapempherera. Petro atamangidwa, mpingo unapemphera kosalekeza ndipo anatulutsidwa. Tisamusiye mtsogoleri wathu yekha. Tisamusiye mtsogoleri wathu yemwe. Ndikutheka ndithu kuti ali m'maunyolo. Azibusa anzake, atsogoleri anzake, muyitanisireni mapemphero munthuyu. Timusonkhanire ndi kumpempherera monga mmene timapempherera mvula muja. Kati tikasonkhana ku stadium, tikasonkhane monga mmene timasonkhanira muja mapemphero a dziko lathu, ndipo timpemphe Mulungu anchitire chifundo. Apa ndiye Satana wapeza ndithu. Wagwira joka, cholinga chake anchitise Mulungu manyazi. Aziti wako yemwe ndamene waononga dziko, wako yemwe ndamene waononga nthaka ya Malawi. Abale anzanga, tikungoyenera. Pemphero ndi chida cha mphamvu. Ndiye pano ndimaliza ulaliki wangawu ndi pemphero limene ndikufuna kuti ndikupempheni kuti mulikopere pena pake ndipo muzimpempherera tsiku lililonse mtsogoleri wathuyu. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, mwana wanu adateteza Petro ndi pemphero la mphamvu pa nthawi imene mudalola kuti Satana awapete ophunzira ake onse. Lero tikuona zizindikiro zodabwitsa za ntchito za Satana pakati pathu. Tikupemphani kuti inu amene pachiyambi mudamusankha mtsogoleri wathu kukhala m'busa woweta nkhosa zanu, lero musamusiye kuti akhale m'gulu la mimbulu yowononga ana anu osankhidwa a dziko lino la Malawi. Koma mumpulumutse ndipo mumuunikire ndi kuwala kwa mphamvu komwe kuja kumene mudagwetsa nako Saulo pa njira ya ku Damasiko, kuti zonga mamba zitachoka m'maso mwake
athe kuonanso nakhalenso mtumiki wanu wamphamvu ndi kubwezeretsa ulemu wanu m'dziko muno. Imvani kulira kwa mtundu wa Malawi monga mudamvera kulira kwa ana a Israeli ku dziko la ukapolo la Igupto. Misozi yathu monga misozi ya khanda lopanda mphamvu, kulira kwathu monga kwa Ismaeli mwana wa Haga, kukwere ngati pemphero ndi kumveka ku mpando wanu wachifumu. Ng'ambani thambo ndi kubwera kudzationetsa njira yopulumukira. Tipaseni mphamvu zosinthira zinthu m'dziko lathu ndipo mutichotsere mantha opanga zinthu moyenerera. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, tiye ndipitirize kupemphera dziko lathu, kupemphera atsogoleri athu. Munali ndi ine Elizeyo Bambo Nthalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu mwana wa Mungu, ndidona donse kwaye, timwaye tikapeze moyo, ndima wake tsiku ndi tsiku, tidzayenda mkuwala kwake, tidzafunika chuma chosatha, tidzapeza mtendere mu mtima, tsiku ndi tsiku, tidzayenda mkuwala kwake, tidzafunika chuma chosatha.